Je reprends. Donc, pour les cessions des biens amortissables, pardon, pour les cessions des biens amortissables, donc la cession des biens immobilisés représente une sortie d'immobilisation revêtant un caractère non courant. C'est-à-dire, est-ce que nous le caractère non courant l'activité principale de l'entreprise, ماشي باش تبيع لنا les immobilisations. Donc, تكون عندها une autre activité. Donc, c'est un caractère non courant. هادشي علاش كندخلوا حنا في لا سيسيون دي دوك لي زيموبيليزاسيون كندخلوهم علاش؟ لانه هنا كندخلوهم لانه حنا كيكونوا كونتريبي في لا برودكسيون ديالنا. ملي كنبيعهم كتكون عندنا اون فونت اوكازيونيل كنسميوها اون فونت اوكازيونيل. اوكي donc هنا la naissance d'une créance sur l'acquéreur ou encaissement du prix de cession de l'immobilisation cédée هنا elle entraîne la naissance d'une créance soit كنبيعوا ليه بالكريدي soit كنخلصوا encaisser هذيك la contrepartie ديال la cession. Le retrait de l'actif, deuxième mot, le retrait de l'actif de l'entreprise du coût du bien cédé كيخرج عندنا ملي كنبيعوا كيخرج من عندنا ماشي تنلحقوا تنخرجوها تنديروا واحد لي زيكريتور. دونك ملي تيخرج من عندنا لو بيان كنبيعوا كنكونستاتيو لا سيسيون وكنكونستاتيو لا سورتي ديالو لا سيسيون بوحدها ولا سورتي ديالو بوحدها. اوكي عندنا واحد لي زيليمون غنشوفوهم. دونك le prix facturé هنا غتشوفوا le prix facturé عندنا pour les tiers acquéreurs représente un produit non courant. هادشي كتكلمنا عليه pour l'entreprise il est enregistré au crédit, il est enregistré تما راه كاين واحد الاكسون سينها au crédit de compte 7751 c'est normalement 7513 pour les produits de cession des immobilisations corporelles. كانوا انكوربوريل تما كنحسبوا حتى نقدروا نبيعوا حتى الفون كوميرسيال نقدروا نبيعوا حتى لي زيموبيليزاسيون فينانسيير ولكن لي زيموبيليزاسيون نون فالور ما نقدروش نبيعوا. قلنا لكم لي شارج ما كنقدروش نبيعوهم. لي شارج سون دي ديكيسمون دو لونتربريز. دونك برودوي دو سيسيون دونك هنا 751 هنا في البوست وعاد باش كنشوفوا واش من كونت غادي يمشيو. اوكي maintenant lors de la vente du bien immobilisé il convient de passer les écritures ou l'écriture suivante. هنا pour la vente à crédit d'immobilisation شنو تنديروا؟ تنحطوا لي كريونس في الديبي créance sur cession d'immobilisation ما تنديروش كليون créance sur cession d'immobilisation. هذه قلتها لكم شحال من مره وحطيناها في هذيك اكزيرسيس افون قلت لكم راه غنشوفوا ان شاء الله في لا سيسيون دي زيموبيليزاسيون. دونك هنا 3421 créance sur cession d'immobilisation في لو مونطون تي تي سي 751 غنشوفوا له هنا في ستان بوست برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون غنشوفوا واش من immobilisation état TVA facturé 4455 état TVA facturé TVA ابسوليمون غتلقاو في دي زوفراج قدام ما كانوش عندهم دي زونسيان زوفراج ما كانش عندهم لا تي في. علاش؟ وراه ماشي غالطين هذوك لي بروف اللي كانوا حاطين مكتوبه باش ما تقوليش شي حاجه غير هي افون كان ما كانش عندنا لا تي في سيغ لا سيسيون دي بيان اوكازيونيل. داكشي علاش الا لقيتوها في دي زوفراج ما تقولوش راه هذوك الاساتذه ما عرف نو. دونك سي ما كانش عندنا وما كانش ابليكي عليها لا تي في سيغ لي بيان لا تي في سيغ لا سيسيون دي بيان اوكازيونيل n'était pas appliquée. Maintenant, il est appliqué désormais à partir de la, je crois, 2014 ou 2013. ما بقيتش عاقل. المهم راه في 2020 نتوما راه ابليكي عندكم. اوكي دونك فونت او كونتون دو ليموبيليزاسيون شنو لا ديفيرونس سي كو هنا يكون عندنا كونت دو تريزوري في الديبي. كونت دو تريزوري سوا كيكون 5141 ولا 5161 اون جينيرال كيكون ان كونت ديال لا بنك. غتعرفوا من بعد ما غندخلش معكم في الديتاي لانه فيسكالمون غادي يكون ان كونت دو تريزوري اللي هو كونت ديال لا بنك. Produit de cession des immobilisations toujours de crédit et état de TVA facturé 4455 TVA. OK? Donc, le compte produit de cession des immobilisations prend en quatrième position, en quatrième position le numéro de la rubrique de l'immobilisation CD. Et M7512 des immobilisations corporelles ou les 7513 des immobilisations corporelles ou les 7514 des immobilisations financières. شفتوا ما كايناش عندنا لي زيموبيليزاسيون نون فالور. علاش جانسيست هاد لي زيموبيليزاسيون نون فالور؟ حيت كتعقدني مع دي زيتيديون كيجي كيبقى ديما يقول لي لا استاذ لي زيموبيليزاسيون نون فالور قال لي واحد الاستاذ راه لا فالور ديالها زيرو تنقول ليه هذيك ما نسمعهاش. دونك بور دي ريزون لي زيموبيليزاسيون نون فالور جو ريبرون لا سمعت عاوتاني récemment ça fait 12 jours. Les immobilisations non valeurs sont des immobilisations, sont pas des immobilisations dans le vrai sens du terme, mais sont des charges qui se sont transformées dans le compte des immobilisations vu leur montant important. OK? Donc la cession entraîne la sortie de biens de l'actif. Donc cela implique une dotation complémentaire
اوتوماتيكمون خصنا نديروا واحد دوتاسيون كومبليمونتير ديال هذاك العام لانه خرج او كور داني غنديروا لا دوتاسيون كومبليمونتير ديال هذاك العام سواء الا خرج في لو موا 7 دونك غنحسبوا من لو موا 1 حتى لو موا 7 غنحسبوها كوم دوتاسيون كومبليمونتير لو كا او لو بيان ني با توتالمون امورتي الا كان باقي ما كملش لامورتيسمون ديالو الا كانت باقي ما كملاتش لا ديوري ما وصلناش لا ديوري دامورتيسمون يعني le bien n'est pas totalement amorti. En outre, la valeur d'origine de ce bien doit être soldée. La valeur d'origine, la valeur d'origine hors taxe. De même, le cumul des amortissements enregistrés pour ce même bien depuis son acquisition jusqu'à la cession ou sa cession doit être annulée. Annuler avec les amortissements, le débit. Quand on fait le crédit, on va l'opération. Donc, la différence entre le coût d'acquisition et la somme, la différence entre le coût d'acquisition et la somme des amortissements dégagés, la somme des amortissements dégagés, c'est E accent E, j'ai oublié de la mentionner. Donc, la valeur, la différence, la valeur nette d'amortissement, la VNA, qui représente une charge non courante, 6513, charge non courante, en général, 6513, valeur nette des immobilisations, la 6513 pour les immobilisations corporelles, sont des comptes fréquemment utilisés. On va faire une application. Exemple, l'entreprise Amine a cédé le 39-2019 une camionnette qui était acquise le 1er 7 2016 au prix de 165 000 dirhams. L'amortissement constant a été pratiqué au taux linéaire de 20%. Le prix de cession est de 95 000 dirhams, dont 60 000 dirhams est encaissé par chèque bancaire immédiatement et le reliquat à crédit pour 2 mois. دابا حنا هادو لي دو كا حديناهم حنا في ان سول اكزيرسيس دونك حنا عنده خدا كوم encaissé par chèque bancaire 60 000 et le reste à crédit sur 2 mois. OK. Donc première question, donc هنا بعدا deuxième information, le comptable a saisi seulement l'écriture de la cession lors du jour ديال la sortie de la camionnette. هنا automatiquement les غادي يبيع automatiquement داك اللي غادي يشري غادي يحتاج une facture, il doit avoir besoin d'une facture, donc il doit justifier sa vente avec le fournisseur ديالو داك اللي غادي يبيع le bien, donc doit justifier sa vente, ou même l'acquéreur doit justifier son acquisition. Donc comment il va faire, donc il doit avoir une facture, donc خاصو يسيزيها في le système عنده خاصو يسيزيها في la comptabilisation ديالو. donc le jour ديال l'opération خاصو يديرها. donc هنا داكشي اللي عطيت لكم هاد l'information, il faut faire attention, mais غادي نعطيكم les questions ديالها. donc première question, rétablir l'opération de la cession. هنا on va rétablir. parfois le jour de l'examen ما كيطمونديش لكم خاصكم نتوما ما تعاودوش تكتبوها, خاصكم تكونوا عارفينها, ولكن بغيت غير نقول لكم كيفاش كتكتبوها بعدا. Deuxième question, établir toutes les écritures de la régularisation le 30/12/2019. Troisième question, établir ou calculer ou déterminer la plus-value de la cession de la camionnette. C'est comme la formule de la plus-value. Donc, comment on va commencer? Le 39/2019, on va rétablir l'opération de la cession. Maintenant, le compte de produit de cession des immobilisations, les 95 000 dirhams. Produit ce qu'on dirait au crédit, le chiffre débit. On va voir. عندنا l'état TVA facturé حتى هو 4400. donc 95 l'état TVA facturé ديالها هي 19000. اوكي هنا راه ماشي كنلحقوا كنحطوا 95 وكنقصوا كنحطوا 65000 موان 95000 موان 65000 لا ديفيرونس كنحطوها كوم بوا في كريدي. نو donc 95000 7515 في الكريدي. donc produit de cession d'immobilisation c'est un produit غنحطوه في الكريدي. Et aussi, la TVA facturée, c'est qu'est-ce qu'on fait le crédit. Donc, état TVA facturé, donc 95 000 fois 0,2, il y a 19 000. OK? Donc, la banque, au comptant 60 000 dirhams par chèque bancaire, il y a 60 000 dirhams débit. Le reste à crédit, le reste, c'est 95 000 dirhams plus 19 000. TTC, TTC. Donc, 95 000 dirhams plus 19 000 moins 60 000, quand il atteint 54 000. Le compte ديال 3481 créances sur cession d'immobilisation. Là, c'est facile de l'opération سهله. درنا على l'opération ديال la vente, على التيفيه ديالها, هاد لا somme كنقصوا منها le montant اللي خداه هو 60 000 comme au comptant.
par chèque bancaire. Et la différence, c'est une créance sur cession d'immobilisation. On a les créances, mais il n'y a pas de différence entre les 12 mois, supérieur à 12 mois et inférieur à 12 mois. Mais l'acquéreur, l'acheteur, le passif d'IEL, qui dira dette sur acquisition des immobilisations 4481, ou le cas supérieur à la dette, les dettes supérieures à une année, qui est fournisseur d'immobilisation, le financement permanent, le compte 1486. OK? Donc, prix de vente de la camionnette, libellé ديالنا. OK? دابا كنجيو لا دات ديال لو 31 12 هنا هاد ليكريتور ديجا دار الكونطابل. حنا غير قال لنا حنا في لا كيسيون ديالنا قال لنا غيطابلي غير لما دومونداش لكم قال لكم ديجا لو كونطابل كان كاتب سيزا سي با لا بين دو لا ريفورمولي لانه يحسب لكم بحال ما فهمتوش ليكريتور في لي زينونسي. لما قالش لكم غيطابلي لا فاكتور ما ديروهاش. توجور ديريكتومون تمشيو لوبيراسيون ديال لا ريغولاريزاسيون ديال لا سيسيون. دونك لو 31 12 شنو عندنا؟ كنديروا لا دوتاسيون كومبليمونتير. خصنا نديروا هذيك لا دوتاسيون كومبليمونتير شحال؟ 24750. منين جاتنا؟ اوكي عندنا دابا غادي نهبطوا هاكم من الموا 1 حتى الموا 9 عندنا 9 موا. لو 30 كيتحسب دونك حنا عندنا لو 39 عندكم تحيدوا لو موا 9 دونك لو موا 9 حتى هو تندخل. اوكي دونك 9 موا. دونك عندنا لا دوتاسيون اللي هي اش تنحسبوا؟ تنحسبوا خرجوا الكالكولاتريس ديالنا. اوكي دونك لا فالور دوريجين شحال عندنا؟ لا فالور دوريجين اللي هي 165 وعندنا لو طو اللي هو 20% فوا 0.2 فوا 9 sur 12 اللي هو 0.75. 9 sur 12 غنديروها كامله 9 sur 12. هذه سي فاسيل باش نحسبوا لا دوتاسيون كومبليمونتير اللي هي عطاتنا 24750 اللي هي اللي عندنا حنا لي دوني، هي اللي عندنا حنا هنا. دونك 24750 ها هي حسبناها 24750. دوتاسيون هذه لا دوتاسيون كومبليمونتير. لي كونت ديالنا راه عارفينهم دابا. دوتاسيون ديكسبلوطاسيون او زامورتيسمون دو ماتيريال دو ترونسبور لنا كاميونات. دونك 6193 4 فاش ديروا 6193 مي الفو ميو ديروا لو كونت باردون لو كونت تو كور دونك كامل. دونك 24750 لامورتيسمون ديالو 2834 كيجي في الكريدي 2834 باردون نا 2834 لو مونطون اللي هو توجور 24750. هنا لا دوتاسيون كومبليمونتير ديال لاني 2019. اوكي فاهمين؟ دونك هنا هادي توجور غادي نرجعوا حنا لو كونت دي اون فا فير لو. دونك عندنا لا دوتاسيون كومبليمونتير ديال 2019 درناها. غنديروا دي هنا ملي كنديروا دي ستادير في لا ميم دات ايديم. دونك هنا في لا ميم دات شنو عندنا؟ لا ريغولاريزاسيون ديال هذاك لا سورتي ديال ليموبيليزي كنخرجوا لو بيان باش لو مونطون في الكريدي لانه هو كان عندنا الماتيريال ترونسبور كان عندنا في الديبي ياك غادي يخرج يولي عندنا في الكريدي ماتيريال ترونسبور 165 درهم لانه كان عندنا في الديبي دابا كيخرج غادي نسولدي لا سورتي ديال لو بيان. ولا سوم ديال لي زامورتيسمون منين غادي نجيبها؟ اوكي فو فيغ اتونسيون لا سوم ديال لي زامورتيسمون غادي نحسبوها كوم سا. غادي نرجعوا توجور غادي نحسبوها نديروا لا كالكوليتريس. اوكي ياك عندنا لا سوم ديال لي زامورتيسمون غادي نحسبوها كامله غندخلوا معاها حتى هاد لا دوطاسيون كومبليمونتير ولكن غنديروا حساب حنا ديريكتومون. شنو هو لو كالكول اللي غنديرو ديريكتومون؟ قلنا تشرات من لو بروميي 1 2016 حتى لو وتبعت في لو 39 2019. دونك من لو بروميي 7 غنحسبوا حنا نحسبوها بلي زاني سو نحسبوها بلي موا. من لو بروميي 1 من لو بروميي 7 2016 حتى لو بروميي 7 2017 عندنا عام. من 2017 ل 2018 عندنا عامين ومن 2018 ل 2019 عندنا 3 سنين. حنا في لو موا 7 غنزيدوا على لو ديبي تزيد على لو موا 7 لو موا 8 لو موا 9 هي 3 موا صافي 3 موا 3 زون اي 3 موا
3,3,25. 3 plus 3 sur 12. OK? Et donc, la valeur d'origine est 165 000 fois 0,2 fois 3,25. Ou la 3 plus 3 sur 12. La somme ديالنا اللي هي 107 250. بغينا نحسبوها بلو موا سهله. غنقولوا العام الاول عندنا 12 موا نحسبوا 6 موا ديال 2016 ونحسبوا 12 موا ديال 2017 نحسبوا 12 موا ديال 2018 ونحسبوا 9 موا ديال 2019. شحال غتعطينا؟ دونك عندنا ديجا 6 موا. دابا كنحسب لكم الحساب ديال عاد نتوما غديروا الماني غتحسبوها باش غتسطروا ديروا واحد لا لين في البرويون ديالكم وكتحسبوا بشويه عليكم. عندنا 6 موا في 2016 نزيدوا على 12 موا هي 18 نزيدوا على 12 موا هي شحال؟ هي 30 وغنزيدوا عليها 9 موا. دونك عندنا حنا نحسبوها كامله نعاودوها ا زيرو. دونك عندنا 6 موا 2016 بلس 12 بلس ديال 2016 ديال 2017 بلس 12 موا ديال 2017 بلس 9 موا ديال اش؟ ديال 2019. اشنو غادي نديرو؟ غادي نحسبوا 165,000 فوا لو طول اللي هو 0,2 فوا 39 فوا باردون هنا غنديروها فوا 39 يعني غنديروها انتر بارونتيز سور 12 هي 107 250. توجور ما تغلطوش هنا حنا بشويه عليكم حسبوها بالمو حسبوها بلي زاني. اللي حسبتوها بلي زاني كتكون عندكم فراكسيون ديال لي موا. اوكي الفراكسيون ديال لي موا سي لو نومبر ديال لي موا ديفيزي بار 12. هنا كنرجعوا كنشوفوا لا ديفيرونس هنايا فين اشنو لا ديفيرونس اللي عندنا هنايا. توجور شنو لا ديفيرونس اللي عندنا سي كو 165,000 موان 107,250 كتعطينا لا فالور نيت d'amortissement اللي هي 57,750. valeur nette d'amortissement des immobilisations corporelles c'est donc la somme des amortissements ديالنا comme on a calculé la calculatrice ديالنا c'est 107,254. donc le total حنا عندنا اللي حسبنا donc le compte 2834 amortissement du matériel transport. donc la différence entre donc 165,000 euros de matériel de transport, la valeur d'origine et la somme des amortissements nous donne la valeur nette d'amortissement des immobilisations. C'est-à-dire le compte d'ILL, 6,513. La valeur nette d'amortissement des immobilisations CD. On dirait le libellé d'ILL, donc la régularisation de la sortie de camionnette 2019. Donc on a les libellés maintenant. Maintenant, pour le calcul de la plus-value est égale le produit de cession moins la valeur nette d'amortissement. Donc le produit de cession c'est 95 000 dirhams. ما كنحسبوش TTC كنحسبوا hors taxe 95 000 dirhams moins 57 750 moins la valeur nette d'amortissement. donc هنا automatiquement يكون عندنا une plus-value donc c'est 95 000 moins 57 750 nous donne 37 250. donc c'est une plus-value. donc c'est comme ça on a terminé notre cours d'aujourd'hui. donc la séance prochaine inchallah غتكون فيها les exercices sur toutes sortes de amortissements inchallah, soit la comptabilisation des amortissements, la détermination, le tableau d'amortissement soit linéaire soit dégressif, aussi la session des immobilisations. donc tous les exercices et tous les cas qui peuvent inchallah qui peuvent vous rencontrer le jour du contrôle inchallah ou le jour de l'examen. donc à la séance prochaine inchallah.